Taura ka kami nan basamu nambah pitata jepititi nambah ibarat sapu tangan. Kalau enyo sajang kakete dapat manangan hujan rinai bulia papui palua di kanyang. Dapat di Bali di mana sajo haragonyo tak mahabana kalau dilipik saganggaman makan tampeknya indah banyak. Sebab selalu salamu ko ala dipikir abi-abi raso di dalam angan-angan. Gamang baraso kabajawe jatuh baraso kabatanai kok nyampang denai ngilupan yang lahanya to kanduang kau enyo di langit bana datang panawa ube di tuan li nanti anu dawai ayo ajona lain tak namu Aceh ga ada oi ko mandi denai dulu ayanan usah kanduang sawah di sawah usah dikaruahi kadang muaro narang mangguang malimba katapi malaeda oi ko mati denai dulu mati nanambe udah dijangwa usah ditangisi kadanglah doso kaden tangguang niat dituan alun sampai dah niat di dunia ada alun sampai dah anak pakai kopiah bantu orang baru-baru ay biar orang jantan mendendangan nama oi oi bakanda ala disabui duduk daujang di nanare lawarampe kami balagu laba dendang kami basamu jawa jadake lagi datang larami orang manurui adiagia sedo bakanda tua jomudo laman calia bagurawawa malam kini da Arjuna ambuila saluang di padang panjang kampuang asanyo daerah banyak dengaran pasan kok disabui patuang kanyui di tahun 9 ampe di sini nambo baru-baru ciek banta dua kapalo di Cinang tando kasih sayang kok kini apa kadisabui awak gae anak lah banyak dan surang lalu dalam bilik surang bagalung di muka TV lalu bagalung jakain saruang daujang oi oi
nyo gae babini juone ma ay ong apui la dia Bagurawawa malam kini kandana samo di dendangan lairami urang banyilau bagurawawa samalamku ko awi bau la minum biarlah kami berendang juma dang adik daujang sekali lagi saja kete anak kita gadangan lagadang nyo karantau naninduanyo lagi loraun gae pauni mak rumah sajo nema ay ayo alalay nanya lah bini orang dema oi ayo Daujang ay dulu tasabu itu abalega kodai itu imbauan dari dulu indak berubahlah sampai kini nan rombongan pagurau lamo sampai kini bagurau juo inyo dek candu pulo baburu urang barasa nan dari pawah di pawah bana manatapnyo awak elok indak pambate sangat pandai bakawan-kawan dari nan tuo sampai nan ketek dek inyo gurau kagara-gara mencari lawan indaknyo suko Orang banyak simakkan bana kok bani membali baju caliak-caliak mangko di Bali pandangi bana mangko diago usah sembarang tuan bau sababa Allah deba itu baju kini banyak pangicuah kainnya sajo nan dari toko kain baru buka karate tapi lain padonan lain nan di luar lagi bakile di lain di dalam jahit lah baromba adai ayoy merek manompang baru sajoda nan udara bertambah dingin bagurawa malam kini dek mama coba ladang daujang tanah garam lai tiba ma kok disabui kain ka kain
indak saranca kain sarung bugi lapanek jawi dek mangunya naragi nyoma bakile yuone ma ay ay ang yo olalay ay ay naragi nyo bakile yuone ma oy ay yo Arasan yang bakai ay biar namburuak mandendangan nama kapariaman mama minta batanang-tanang ramanya dua lagi bagurau coba ladanga oe badendang semalam nangko kena nasamo kariwari bagurau oe bagurau menjelang subuh batanang-tanang malam kini urang datang lairani bagurau awak sampai pagi ayurania dangalan pasan kok indak namu adia jawa kok malu ayu jenam buruak pipa kadiri badan ambo asana nilang kabatuka kok indak na jando orang gae asal dape kapan ganti kok indak na bajalan biar na lumpu ayu ay ay asa namburu dape bini dema ay barampe kami mandendangan adek Rafki kan lai datang dek mama coba ladanga jawa jodake lai kamari ambil saluangkan sudah ikuma Ede elin terima pasan untuang denai sawana malang denai ibarat dangau di tengah sawah kok indak banai linuni ke kandang iti dia namu ajuane ma ay ayo